АллахӀ Дала беркате йойла вайна хьуьжарш. Чу лелаш берш АллахӀ Дала беркате бойла, чу лелаш берш Дала сов бохийла. ТӀаккха и Къуръан Ӏамадар, цуьнан дозалла, Къуръан дешар, цуьнан дозалла дийцина вер а воцуш, кху латта букъ тӀехь уггар деза а, сийлахь дерг ду-кх и Къуръан, АллахӀ Делан къамел ду-кх иза. Цунах тасавелла хила волуш волниг дуьне а цуьнан хир ду, эхарт а цуьнан хир долуш. Амма хӀетте а и Къуръан дозалла вай дуьйцушехь, хӀара дуьне, кху дуьнен чу долуш долу шадерриге а вай карарий а даьккхина, кху дуьнен чу вай дӀадуьгур дуй вайна хаьашехь, хӀетте а хьуьжарш яскар ю вай. Хьуьжарш яс хуьлу вай. Иза чӀогӀа новкъа ду вайна, иза чӀогӀа вай ледарло ю иза, хӀунда аьлча и да, и нана эхартан и сутара елхьара, цара шайн доьзалхо а оцу Къуръанан хьалха тоьттур вара, хӀунда аьлча и доьзалхочо Къуръан Ӏамийча, шайна хин йолуш йолу ял царна хаахьара и сутара хир бара, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. إن من أعظم الأعمال التي يمكن أن يتقرب بها العبد إلى الله. Оцу АллахӀан хьо гергавеш, уггар деза хила долуш долу Ӏибадат, Ӏамал, иза ду хьуна хьо Къуръанах тасавалар. Хьо Къуръанах тасавалар, оцу Къуръанах кхета хьо хьажар, и Къуръан ахь дагахь Ӏамадар, и Къуръан ахь дешар, АллахӀана хьо уггара гергавеш хила долуш долу деза Ӏибадат ду иза. Муха дац иза? И Къуръан АллахӀан къамел хилча, АллахӀ Делан къамел ду иза. وأي كلام أعظم من كلام الله عز وجل. ТӀаккха веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан къамелел а сийлахь, цул а беркате хӀун къамел ду те? Цул а нийса хӀун къамел ду те? Дан ма дац. فالقرآن كتاب مبارك. Беркате, ша дерриге а шен беркат шен чохь долуш тептар ду и Къуръан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: كتاب أنزلناه إليك. Хьоьга доссийна ша хӀара тептар боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега Мухьаммадега, хӀара Къуръан доссий ша хьоьга. مبارك. Хьан АллахӀ Дала беркате долу хӀара Къуръан доссий ша хьоьга. АллахӀо ша хьан боху, беркате Къуръан доссий ша хьоьга. ليدبروا آياته, аша и деша а деша, цуьнан аша ойла а ян, цу чохь долуш долчу шу тӀе а кхиа, оцуьнца аша беркат эца, шигахь доккха беркат долуш, хӀара сийлахь Къуръан доссий ша хьоьга, Мухьаммад, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فكل بركة تنال في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а хила тарлуш хила долуш долу ша дерриге беркат, فسببها, цуьнан бахьана ду хьуна, الاهتداء به واتباعه, и ду хьуна оцу Къуръанех хьо тасаваларий, оцу Къуръано ма боху хьо дӀанисваларий, ша дерриге беркат цуьнца ду хьуна боху. وكل شقاوة, ша ерриге дакъазалла, وغم, массо а сингаттам, бала а, гатто а, وضيق في الدنيا, дуьнен чохь хало а, والآخرة, эхартахь йолуш йолу хало а ю хьуна, هجره وتركه التحاكم إليه. И Къуръан ахь дӀатасар ду хьуна, и Къуръан ахь ца Ӏамадар ду хьуна, и Къуръан хьуна ца довзар ду хьуна, цуьнца хьайн дахар ахь ца дустар, цуьнца хьо нисвалар ду хьуна. Цундела Къуръанах тасавалар, иза дуьнен чохь ирсе дахар ду иза. Кхана догӀуш къематдийнахь ирсе дахар ду иза. Къуръан дӀатасар, Къуръан Ӏаддитар, иза дакъазалла ю иза. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن هذا القرآن, вайн элчано боху, хӀара Къуръан, سبب طرفه بيد الله. Муш бу иза боху. БегӀа муш бу иза, цуьнан цхьа йист АллахӀигахь ю хьуна. وطرفه بأيديكم, важа йист шу карахь ю шуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма доккха хӀума ду иза, дуй хьа? Цхьа йист оцу мушин АллахӀехь ю шуна, важа йист шу карахь ю шуна. فتمسكوا به, тасадолаш оцу Къуръанах, فإنكم لن تهلكوا ولن تضلوا بعده أبدا, цуьнца шу тасаделла мел ду, Оцун чу гергарло мел ду, и доьшуш, и Ӏамош, цу чохь долуш долу аяташ ойла еш шу мел ду, шу хӀаллакьхир дац шуна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀаллакьхир дац шуна. القرآن الكريم يرفع أهله. И Къуръан, и беркате хила долуш долу, и сийлахь долуш долу и Къуръан, иза АллахӀан къамел, шех тасавелла хила волуш волниг ойбуш, дуьненахь а, эхартахь а и ойбуш деза тептар ду иза. Вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين». Баккъала а, хӀокху Къуръанаца АллахӀ Дала цхьаберш ойбур болуш, цхьаберш охьатаӀор болуш ду хӀара Къуръан, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаберш хӀокхунах тасабаларца, хӀара дешарца, хӀара Ӏамадарца, хӀара дагахь Ӏамадарца, цу чохь долуш долу аяташ ойла ярца, оцу аяташца уьш нисбаларций, АллахӀ Дала уьш ялсаманен чохь ойбур бу хьуна. Дуьнен чохь ирсе хир бу уьш, эхартахь ялсаманен чохь лакхара даржехь хир бу уьш. Амма и Къуръан дӀа а тесна, цуьнца Ӏамал а ца еш, и деша а ца деш, и Ӏама а ца деш, цуьнца нис а ца луш, цу чохь долуш долу аяташ а дисдина, верриг а иза АллахӀ Дала охьатаӀор ву иза боху. Цундела дозалла а, сийлалла а дезахь, Къуръанах тасалойла хьо. Дуьненан беркаташ хьайна дезахь, Къуръанах тасалойла хьо. Эхартан беркаташ хьайна дезахь, Къуръанах тасалойла хьо. Къуръанах тасаваларций ду хьуна, ва хьалха ма-аллара, ша дерриге а беркаташ. وإذا تأملنا في هذا الحديث, хӀокху хьадисан вай ойла йичи, вайна карадо-кх الرفعة, айбавалар и стаг, цуьнан сий хилар а, и хир ду хьуна дуьнен чохь а, эхартахь а хир ду хьуна оцу Къуръанах тасаваларца. أما في الحياة الدنيا, амма дуьненан дахарехь цуьнан сий айбадалар ду хьуна, مكانة كبيرة في قلوب الناس, Дела везаш хила болчу нахана, ийман диллина хила болуш болчу нехан дегнаш чохь меттиг лоцур бу цо. ХӀунда аьлча царна дукха везар ву иза. Цара ваша вина лоцур ву иза, цара сий дийр ду цуьнан. وفي الآخرة, амма эхартахь, يكون لأهل القرآن مكانة عالية في الجنة, оцу Къуръанах тасабелла хила болчарна чӀогӀа лакхара даржанаш хир долуш ду-кх оцу ялсаманен чохь а, вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Къуръанах тасабелла хила болуш болу нах, Къуръан доьшуш, Къуръан Ӏамийна хила болуш болу нах, АллахӀ Делан доьзалш бу уьш. АллахӀ Далла уггар герга бина хила болуш болу нах бу уьш, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والقرآن يشفع لصاحبه. Оцу Къуръанах тасавелла хила волуш волниг, оцу Къуръано цунна гуттар чӀогӀа шапаӀат оьшучу хенахь, уггар цунна чӀогӀа орца оьшучу хенахь, оцу Къуръано шапаӀат дийр долуш ду-кх цунна. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: اقرؤوا القرآن. Хьан дешалаш де и Къуръан доьшуш хилалаш де. فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Бакъдолуш, кхана догӀучу доккхачу дена чохь, оцу къемат денахь, оцу ирча хала хила долуш долу дена чохь, ша дуьнен чохь Ӏамийна хилла волчун шапаӀат дина догӀур ду шуна иза.